Oke guys, jangan lupa ya dukung channel ini dengan cara klik subscribe.